guney ga fun ga ka. Ifo no ni go ga ay wo, ifo no? Hay folloŋ no ay guna, kaŋ ni go ga ay wo, ifo no ay te ni se? Manti day ma hay kulu te ni se. A wo-din ni sanni no a te. Amma da haya kaŋ ni go ga ci, ay no na ni dorandi, da ay maa ra borey ne, filaana i go ne ni se goy ya-cine, wala i go ga ci ni, ay hima no ay ma alhaku wa no yeeti za iri mana koy alaahara. Amma ay ga bay kaŋ ay mana ni toonye. Ni si ay baafuna ra, ni si ay baafuna bay. Wallahi, da ni ga ba ni ma ci hay kulu kaŋ ni ga ba, ni si ay lakkaley toonandi. Wo kaŋ ra ay go da wo kaŋ ay go ga te, nga no hima ma ay lakkaley toonandi. Ni ga miila hari kaŋ ni go ga ma borey si ga maa ra. Borey go ga maa ra. Borey ne way iri si ga waazu. Ay ne to, wallahi da waazo wo kaŋ ay ga bay kay mana naŋ ka hala da a mana tonton a mana zabu. Hala day ay mana programme fo tonton a ra, wallahi a mana zabu. Lukman, programme a zabu no wala tonton no? Doole no kala day waazu Ɲamay, way ngey si ga may se Ɲamay. Kulu borey kaŋ ga waani commentaire no ga ne, oh, présidence no a go bi. Wallahi day go président, ni ga di présidence moota ay bande. Zama ay ga ne mai gida se a ma ay no moota fo. Wallahi no ay ci ni se. Da day go présidence, taari no ay si windi moota zeeno ra koyne. Ay m'i gay no day no-din mootey ra fo. Way conseiller à la présidence, et puis conseiller spécial. Ay ne, wallahi, borey wo go ga ay dukurandi ga to, ay sinda ba point d'essence. Wo, way boro fo no ga koy goro hala diaspora. Hala États-Unis, hala way Belgique. No alfaga din wo sohõ a sara. Iri si ga ma a se, a si ga waazu. Ay ne yaadin ga za ga ya waazey kulu kaŋ iri go te, ngey wo si ga ma r'ey. Sohõ kulu no si ga waazu. Ay ne to, wallahi mo ay si waazu yaadin ga. Hala day wo kaŋ a ga ba no, wallahi ay si a te. Ay si ka micro boŋ ga ne ay ma borey no ay boŋ. Ifo no ay ga ne, ay kulu ifo? Ay may? Koyne d'i mana ci ay boŋ, ifo no? D'i ci ay boŋ mo, to, ifo no? Ni ne ay zina, manti ni di ay no? To, a boori. Ni ne da ni ga bay hari kaŋ ay te no, gunde no ay day wayboro fo ga. Wallahi, doŋ da cimi no, ay si ye ga waazu koyne. Zama bora kaŋ ga ay no gunde day, doŋ i faamiyo ka ga ay di koy daabu. Iri kobay no beeri nda bora kulu kobay.